Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zaj uas kuv yuav piav tom ntej no kuj yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus li. Mas nej yeej ib txwm hnov luag tej laus hais tias dab neeg los yog dag neeg. Mas nej ib txhia tom qab no nej muab hloov los mus hu hais tias neej neeg no, txawm yog nej yuav hu li cas los nyob ntawm nej swm xwb. Tab sis zaj no yog ib zaj uas dab thiab neeg ua ke tau, dab neej. Mas tus yawm txiv Hmoob Vwj no nws yug nyob rau xyoo 1929, ces tom qab thaum lub teb chaws tawg, xyoo 1987, nws thiaj li tau coj tsev neeg khiav tuaj txog rau teb chaws Amelikas no. Twb nyob los mus txog rau thaum xyoo 2007 ntawd, nws mam li tau tag sim neej lawm. Nws lub hnub nyoog twb muaj txog li ntawm 78 xyoo lawm. Es ua tsaug rau tus phooj ywg los yog tus dab laug Hmoob Vwj uas koj tseem sau koj txiv zaj dab neeg no tuaj rau kuv tau piav rau peb sawv daws tau paub tau kawm txog tej yam txawv txawv uas peb ib txwm yeej tsis xav hais tias yuav tshwm sim tau rau tib neeg li. Mas nyob rau lub teb chaws Nplog thaum xyoo 1946 ntawd, ces txawm muaj ib tug hluas Hmoob Vwj nyob rau ib lub nyuag zos, kem li ib lub roob loj loj tag kev. Ntawm lub roob ntawd sab nraud ces txawm ho muaj dua ib lub nyuag zos Hmoob nyob rau sab nraud thiab. Mas saum lub roob loj loj saud mus lawm tom twg roob, ces txawm tu nrho ua qab tsuas no rau puag hauv lawm. Ces cov neeg uas nyob lub zos sab roob nraud, lawv yeej tuaj ua teb kiag ntawm ib phab roob ntawd raws lub hav ntab plaws sab tid nce toj tsawv mus no rau puag tom ub lawm. Ces sawv daws yeej ua tsev ua zos raws phab toj ntawd nce rau saum lub caj qaum roob me me ntawd rau puag tom ub lawm thiab. Ces txoj kev yeej nce toj tsawv hla kiag ntawm lub zos ntawd dhau plaws tom ub, thiab sawv daws tej vaj tse ces yeej nyob sib nrug tsis deb tsis ze raws ob sab ntug kev ntawd rau puag tom ub lawm. Los rau nram ncauj ke nce toj tsawv nram no los mus, ces txawm muaj ib yim Hmoob Muas lub tsev nyob kiag nram ncauj ke nram no, thiab yim Hmoob Muas ntawd los kuj muaj ib tug ntxhais tab tom tiav hluas nkauj muaj hnub nyoog li ntawm 16 17 xyoo ntawd lawm thiab. Ces los mus rau pem toj pem nruab nrab zos no, txawm muaj ib yim Hmoob Vaj muaj ib tug ntxhais kuj muaj hnub nyoog li ntawm 15 16 xyoo ntawd lawm thiab. Ces tus hluas Hmoob Vwj uas nyob lub zos sab roob nraum no txawm tuaj mus nyiam raug tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd. Nkawd kuj sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm thiab. Tus hluas Hmoob Vwj no los nws kuj niaj hmo mus nyob zov tham nws tus hluas nkauj Hmoob Vaj no thiab. Ces muaj ib hmos nws rov qab mus nrog nws tus hluas nkauj nyob lig tsawv, ces nws txawm rov qab los tsev. Thaum nws los mus txog nram ncauj ke nram yim Hmoob Muas no lub tsev, ces nws txawm tig mus saib rau tom tog tsev ua cas pom tib tug dab tsi zaum dub nyos, zaum ib yam nkaus li tus aub zaum nyob rau ntawm sab phab ntsa tsev. Ces muaj ntsis tsaus ntuj thiab pom tsis tshua tseeb, ces nws txawm xav hais tias ntshe nyaj yog cov neeg nyob hauv zos hauv tuaj mus tham hluas nkauj thiab xwb. Ces nws thab niam quav ntsej dab tsi, nws txawm ncaj los tsev lawm. Ces tau li ib ob hmos tom qab, tus hluas Hmoob Vwj ntawd tab tom noj hmo tag nrho, tav lub caij uas nws yuav rov qab mus tham nws tus hluas nkauj nyob rau lub zos sab roob nraud. Ces thaum nws nce lub roob loj loj ntawd nto plaws saum ncov roob, ua cas txawm pom ib tug dab tsi dub nyos mus kev nrawm nroos ua nws ntej. Ces nws txawm hu kiag hais tias, Koj yuav mus lawm nraum lawv zos nraud thiab los? Ces ua cas tsis teb li, ho tsuas pom mus kev nrawm nroos ntsiag to lawm xwb. Ces tus hluas ntawd txawm xav zoj tias, Ab, ua cas lag ntseg los ua cas tsis hnov ne? Puas yog nws tuaj nram peb zos no mus thiab ne? Ces nkawd txawm sib caum mus txog rau pem lawv zos, ces pom tus uas ua ntej ntawd txawm ncaj nraim mus rau tom yim Hmoob Muas lub tsev, mus sawv tib pob rau tom tog tsev lawm. Ces tus hluas Hmoob Vwj ntawd txawm cia li ho mus tham nws tus hluas nkauj lawm thiab xwb. Ces thaum nws mus nrog nws tus hluas nkauj nyob txaus ces nws rov qab los tsev. Thaum nws los mus txog rau saum lub roob loj loj saud uas txoj kev nqis hav yuav los mus rau nram zos nram tsev no, ces ua cas txawm pom tus puag ta nws ntsib ntawm kev ntawd txawm mus kev nrawm nroos ploj ntais ntawm sab xis ntawd rau tom hav fab lawm thiab. Ces thaum nws mus txog ntua ntawm ntug kev ntawd ua cas tsis pom dab tsi li, nws thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas twb tsis muaj kev mus qhov twg li, es nws ho dua twg lawm ne? Ces hmo ntawd nws txawm los pw ua npau suav muaj ib tug los hais rau nws hais tias, Npawg, kuv tseem tsis tau paub koj zoo es kuv tseem txaj txaj muag, kuv thiaj li tsis tau hais lus rau koj xwb. Es kuv yeej pom koj niaj zaus tuaj dhau txoj kev ntawd mus, es yog hais tias tag kis koj rov qab tuaj mus tham hluas nkauj thiab no ces kuv mam li nyob pem kev tos koj, es wb mam li ua ke mus. Ces thaum nws tsim dheev los nws txawm xav hais tias, Ab, ua cas tus ntawd yog leej twg ne? Ua cas loj luaj li no yeej tsis muaj ib tug phooj ywg li na, cas ho lam npau suav li no ne? Ces tag kis hmo rov qab txog lub caij qub uas nws yuav mus tham hluas nkauj, ces nws txawm npaj mus seb tus uas tos nws pem roob pem yog leej twg. Ces thaum nws mus nto plaws saum roob ua cas txawm pom ib tug zoo nkaus li tus neeg dub nciab tawm plaws tom ntug kev tod los mus nrawm nroos ua nws ntej lawm. Ces nws thiaj li hu hais tias, Npawg, txhob maj es tos kuv thiab tso. Ces tus niag uas dub nyos ntawd yeej tsis tos nws li, tsuas pom hais tias mus kev nrawm nroos lawm xwb. Ces tus hluas Hmoob Vwj ntawd txawm caum ceev npaum li cas los niag ntawd yeej mus ceev npaum li ntawd li thiab. Ces nkawd ob leeg txawm ho sib caum los mus txog rau pem Hmoob zos no, ces nyias mam li ho mus tham nyias hluas nkauj lawm. Mas tus hluas Hmoob Vwj ntawd los nws yeej tsis tau paub meej hais tias xyov niag uas taug kev nrog nws ntawd yog leej twg li. Nws tseem xav hais tias ntshe yog muaj neeg ua tsev ze nyob rau saum roob saud es lawv tuaj mus tham hluas nkauj thiab xwb. Ces muaj ib hmo tus hluas Hmoob Vwj ntawd txawm rov qab ua npau suav muaj ib tug los hais rau nws hais tias, Ab npawg, kuv xav yuav poj niam tab sis kuv tsis muaj kwv tij li, es kuv xav thov koj pab ua kuv tus phij laj os. Ces tus hluas ntawd txawm teb rau nws hais tias, Ab, tau kawg los mas, tab sis koj yuav yuav leej twg tus ntxhais, es saib koj yuav ua tshoob rau thaum twg? Ces tus npau suav ntawd txawm hais rau nws hais tias, Npawg, tag kis thaum sawv ntxov es koj tuaj ntsib kuv puag saum roob saud, es kuv mam li ua tib zoo qhia rau koj. Ces tag kis sawv ntxov tus hluas Hmoob Vwj ntawd thiaj li mus rau puag saum roob saud. Thaum nws mus txog saum roob saud ces txawm pom ib tug hluas hnav ib ce khaub ncaws Hmoob ntaug leev zoo nraug ntxiag nyob ntawm kev tos nws. Ces thiaj li hu tus hluas Hmoob Vwj ntawd hais tias, Npawg, koj twb tuaj lawm los? Ces nws thiaj li teb hais tias, Tuaj lawm os. Ces nkawd txawm mus zaum rau ntawm ib tsob qab ntoo sib tham. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li hais rau tus hluas Hmoob Vwj ntawd hais tias, Ab npawg, lub hli xiab tom ntej no xwb es koj rov qab tuaj ntawm no, es wb yuav mus coj lawv tus ntxhais Hmoob Muas tid rau kuv. Ces nkawd txawm sib tham haum li ntawd. Ces tau li ob hnub tom qab xwb tus hluas Hmoob Vwj ntawd txawm xav hais tias, Ab, kuv sim mus yav nruab hnub no es mus saib tus ntxhais Hmoob Muas tid seb zoo li cas ne. Nws yeej niaj zaum tuaj dhau kev mus mus los los ntawm lawv tej tog tsev ntawd, tab sis ho tsis tau ua tib zoo saib seb zoo li cas. Ces hnub ntawd nws thiaj li txhob txwm tuaj mus saib kiag seb zoo li cas. Ces thaum nws tuaj txog ntawm yim Hmoob Muas ntawd lub tsev ua cas ntsiag to zoo nkaus li tsis muaj neeg nyob ho qhov rooj kaw nti. Ces mloog zoo zoo ua cas hnov ib lub suab ntsaj ntsaj hauv tsev tuaj. Mloog mloog ib pliag zoo nkaus li nyooj nyooj li tsov nyooj hauv thiab. Ces ua rau nws ntshai ces nws thiaj li ncaj qha los mus rau pem nws tus hluas nkauj lub tsev. Ces thaum nws los mus txog pem nws tus hluas nkauj lub tsev, nws tus hluas nkauj kuj tseem nyob hauv tsev thiab. Ces nws thiaj li nug nws tus hluas nkauj hais tias, Maiv, nej nyob ua ke ntawm no, es koj puas paub yog ua li cas rau yim Hmoob Muas nrad lawm? Ua cas lawv lub tsev yuav mus txawv ua luaj li? Ces Maiv thiaj li teb hais tias, Kuv kuj tsis paub li thiab tiag. Pheej hnov cov neeg zej zog hais zom zaws hais tias nws tham tau ib tug hluas nraug dab, mas yav hmo ntuj mas nws kuj meej pem kuj tsis luaj twg thiab, tab sis yav nruab hnub mas nws ua tib tug niag txaus txaus ntshai. Leej twg mus saib nws los nws yeej ua tib lub niag qhov muag hlaws hlo, luag nyuj nyav, ho tib tug niag yuag yuag qhov ncauj hlw hlw, thiab zoo nkaus li nws twb nthawv ib tug ko tw ntev li ib dos no, ntshe nws yuav mus ua tsov lawm os. Xyov lawv yeej ua neeb quas kawg nkaus li los yeej tsis pab li, ces ntshe yeej tag li ntawd li lawm xwb lauj. Ces thaum no tus hluas Hmoob Vwj no mam li pib ntshai lauj, ces nws thiaj li khiav rov qab los tsev. Ces thaum nws los txog tsev ces ub, nws cia li los ntshai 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 ces cia li los ua mob li lauj. Ces cia li los pw nthi saum lub lav sawv tsis tau li lauj. Ces thaum txog hmo hli xiab ces nws thiaj li ua yog toog mus rau puag pem roob, mus nrog tus phooj ywg ua ke mus coj poj niam. Ces ua cas thaum lawv mus txog pem yim Hmoob Muas lawv lub tsev mas neeg coob coob ho sawv daws mas ua noj ua haus nplawg ntia nroo ntws mus mus los los li xwb. Ho lawv tus ntxhais Hmoob Muas ntawd mas zoo nkauj heev li, ua ib lub zam Hmoob tau los zoo nkauj kawg nkaus li, thiab lawv kuj noj nqaij haus cawv npaum li saum neej uas yus nco meej meej no li thiab ntag. Ces ib ntsis lawv noj tshoob tag tsa qhua sawv kev, ces tus hluas Hmoob Vwj ntawd ua tus phij laj ces nws thiaj li tau ev ib pob pas. Ces thaum lawv los mus txog rau saum roob ces txawm los soj noj su, raws li txoj kev cai noj su tom kev. Ces ob tug mej koob los yeej dua ncej puab qaib rau lawv noj tib yam nkaus li saum neej no thiab. Ces thaum lawv noj tag, ces lawv txawm sawv kev rov qab mus. Ces ua cas ho tsis mus raws txoj kev uas nqis los rau nram tus hluas Hmoob Vwj lawv lub zos lawm. Ces txawm ho muaj dua ib txoj kev to tog no raws lub roob ntawd lawm puag tom taw roob. Ces thaum ntawd lawv mus txog ntua rau tom tw roob ces txawm muaj ib txoj kev ncaim kiag ntawm qab tsuas ntawd rau sab hauv lawm. Mas thaum ntawd mas zoo nkaus li yog yav nruab hnub, uas yog yav lub hnub qaij hlo npaim li 3 moos rau 4 moos ntawd thiab ntag. Ces saib mus rau nram qab taw tsua mas yog tus phooj ywg ntawd lub tsev, ho nws ua tau ib daim teb nplej mas ntsuab xiab cua lam cum ntxiag. Mloog mas zoo nkaus li cua tuaj ntxiag, hnov kab nug quaj zom zaws kho siab heev li. Ces lawv yeej coj nws mus tiam mej koob tiam phij laj thiab niam tais ntsuab thiab ua sawv daws tsaug tag huv tib si. Ces txawm muab tau ob tug tav npua rau nws, thiab kom ob tug neeg pab coj nws los, vim hais tias nws tau me ntsis cawv lawm thiab. Ces nws txawm tsim dheev meej meej hauv nruab dab ntub rov qab los, ua cas twb pom pom kev twb yog li ntawm 6 moos 7 moos yav sawv ntxov ntawd lawm. Ces nws thiaj li sawv tsees los mloog nws tus kheej zoo nkaus li rov qab kheev hlo muaj zog li qub lawm. Ces nws txawm saib nws ob sab tes ua cas lo lo mov thiab lo lo nqaij qaib txias uas yog thaum lawv los mus so noj su, thiab nws saib nws ob lub ceg ris ua cas ntub ntsuav li thaum lawv los mus raws ob sab ntug kev es muaj muaj lwg ntub. Ces nws thiaj li mus nug nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, Es neb puas pom kuv tawm sab nraud thiab los yog kuv yeej pw kuv hauv txaj? Ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li teb rau nws hais tias, Ab me tub, koj twb mob mob li koj es koj yeej pw koj hauv txaj ib hmos no a, es yog ua li cas os? Ces nws txawm saib mus rau ntawm qaum qhov cub uas ntawm daim ntxaij uas qha qha nqaij ntawd, ces ua cas txawm pom ob tug ntses dai rau ntawd. Ces nws thiaj li nug nkawd hais tias, Es niam thiab txiv, ua li ob tug ntses ntawd yog leej twg li? Ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li teb hais tias, Ab, xyov thiab tiag, puag ta wb sawv los ces yeej pom dai rau ntawd lawm xwb a. Ces nws thiaj li qhia txhua yam uas nws tau ua yog toog mus pom rau nws niam thiab nws txiv nkawd mloog tag, ces nws thiaj li los mus nrhiav mov noj tsuag tsuag, thiab los mus tu nws tus kheej hnav khaub ncaws tib si. Ces nws npaj siab yuav mus rau nraum nws tus hluas nkauj lawv lub zos. Ces thaum nws mus txog saum lub roob ua cas txawm sim hnov suab qeej suab nruas nrov cuag cas puag tim lawv zos tuaj lawm. Ces nws thiaj li khiav ceev ceev mus txog ntua tim yim Hmoob Muas tsev, ua cas lawv tus ntxhais twb tuag, lawv thiaj li muab coj los mus ua qeej ua nruas lawm. Ces nws thiaj li mus nyob nyob ib nyuag chim, ces nws txawm xav tias, Ab, kuv puas yuav qhia lawv los tsis qhia ne? Tab sis mas nws xav xav ces nws ho txiav txim siab tsis qhia, es nws tos kom tej ntawd dhau tag zoo caij zoo nyoog tso nws mam li qhia tom qab. Thaum nws rov qab los tsev thiab los txog rau ntawm qhov chaw uas lawv los so noj su, mas saib ib ncig ntawd mas yog hav nroj hav ntoo thiab hav txiv yeem xwb, yeej tsis muaj kev mus rau qhov twg li. Ces nws txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas peb twb los so noj su kiag ntawm no ntag, ces peb txawm mus ntawd lawm tod lawm xwb. Ces nws txawm xav zoj li ntawd ces nws thiaj li maub cov hav fab ntawd raws li qhov uas nws tau ua yog toog mus. Ces ua cas nws mus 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 tshwm rau puag hauv qab tsuas, mas saib lub qab tsuas ntawd mas qhuav qhawv xwb yeej tsis muaj ib lub tsev nyob qhov twg li. Ho saib rau daim teb nplej uas nws pom ntsuab xiab ntawd, ces ua cas yog ib daim tiaj nqeeb xwb tsis muaj dab tsi nyob ntawd li. Ces thaum no nws mam li poob siab nthav mam li xav zoj hais tias, Ab, teb chaws no ntshe yeej tsis muaj neeg tuaj nyob txog li lauj, ntshe yog yus ua npau suav xwb tiag hos. Ces nws yeej ntshai kawg nkaus li tab sis mas nws yuav tau ua siab tawv qhawv. Ces nws thiaj li hais ib nyuag lo hais tias, Ab npawg, kuv tuaj saib niam tij neb no tab sis mas neb tsis nyob lawm ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Ces nws thiaj li maub raws txoj niag qub lw ntawd rov qab los rau saum roob no thiab rov qab mus tsev lawm. Mas tej yam zoo li no nws twb tsis tau qhia rau tsev neeg Hmoob Muas ntawd paub hlo li. Tom qab no nws twb muaj poj niam me nyuam, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais qua tas, thiab thaum lub teb chaws tawg sawv daws twb khiav los mus txog rau sab Thaib teb hauv lub xoom Vib Nais lawm, nws mam li tham tej no qhia rau nws tej poj niam me nyuam sawv daws tau paub. Thiab thaum lub sij hawm lawv los mus nyob rau hauv xoom Vib Nais, mas yeej tseem muaj qee hmo nws rov qab ua yog toog mus txog rau sab teb chaws Nplog, mus nyob tej qub zej qub zos, mus ntsib tej qub neeg uas thaud sawv daws nyob ua ke. Tej qub neeg uas thaud tom qab no hnov hais tias sawv daws tuag tag lawm, nws tseem ua yog toog rov qab mus ntsib lawv, mas sib tham txog txoj kev nco, sawv daws sib qawg quaj, ua ua tsim dab ntub npau suav los hauv ncoo ntub tag li. Mas tej yam zoo li no mas zoo nkaus li muaj tseeb kawg nkaus rau nws tus kheej. Es kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Ua tsaug rau tus dab laug Hmoob Vwj uas koj tseem sau koj txiv zaj dab neeg no tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua kev kawm thiab. Es vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws mloog tag nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib.